að fara í Haukar HK þar sem að Aron Rafn Eðvarðsson heldur áfram að verja eins og berserkur í landsliðsklassa. Rakel. Ég skil ekki hvað hann var að hugsa að hætta í sumar. Ég meina tók hann 1-2 leiki í upphafi tímabils að ná sér af stað aftur og bara svo hann bara búinn að vera algjörlega frábær í vetur. Og ég meina fyrri hálfleik þessu leik þar voru bara hákaðingar mjög flottir. 12-11 í hálfleik sko. 12-11 í hálfleik og það ekki, það fyrir hans vörslur að háka sig ekki yfir í hálfleik. Tekur 2 víti og bara fullt, við erum búin að horfa fullt af klippum þar sem hann að taka dauðafæri og bara dregur svolítið tennurnar úr hákaðingum og einmitt að þeir séu ekki í betri stöðu. En ótrúlega slakir hákamenn í seinni hálfleik, Rakel. Hvað gerist hjá liðinu? Þetta er ótrúlegt hvernig þeir koma inn í. Það er bara algjört hrun. Það er algjört hrun. Þetta er bara ótrúlegt að þeim voru að horfa á þetta og bara trúði eiginlega ekki. Því þetta, Haukarnir koma líka í einhvern veginn í næsta gír inn í seinni hálfleik. En það er líka fullt af svona feilum eins og að maður sjá rétt á hann. Þetta er bara bull, þetta er bara léleg sending og fær refsing beint í baki. Þeir eru búin að vera að tapa núna 3 af síðustu 4, unnu Selfoss, en tapa stórt þessum 3 af síðustu 4. Það er ekki sama hvernig þú tapar. Nei, það held ég að sé bara smá ágefni. Þeir þurfa að fara yfir það. Eins og upphafi tímabils og þeir voru lengi að leita fyrsta sigrinum, en voru einhvern veginn alltaf samt líklegir og voru svolítið að gefa liðunum leik og bara líklegir í sigur. Og svo loksins tókuð fyrsta sigurinn og bara búið að ganga fínt. En síðustu 4 leikir, 3 bara hrunleikir, bara risatap og það er eitthvað sem þeir verða auðvitað bara að fara vel yfir og þetta gengur ekki, þetta er auðvitað bara slæmt fyrir þá og brýtur kannski niður ákveðið sjálfstraust hjá þeim og fleira þannig. Þetta var ótrúlegt að fylgjast með þeim í seinni hálfleik en á samanskapi þá segi það að Haukarnir einhvern veginn. Það er líka svolítið merkilegt að fylgjast með það eins og þeir hafa bara ákveðið hálfleik. Jæja, nú skulum við byrja þetta. Nú skulum við setja nýjan gír. Kannski ef maður ímyndir sig að vera inn í klefa hjá Haukum í hálfleik eftir að hafa verið 12-11 yfir og Aron með örugglega 10 varða bolta og segja bara, við erum eiginlega bara að hanga á þessu með Aroni. Við þurfum að gera betur í þessu og þessu og meðan í hinu klefanum bara stráka meira því sama og nánast með engan tæknifeil í fyrri hálfleik og allt gengur upp nema bara skotin. Svo einhvern veginn kemur seinni hálfleikurinn og Haukarnir sitja í næsta gír og hinir fara aðeins að hökta og þar af leiðandi bara springur heila blaðran og þeir sitja bara eftir í sama farinu.